konverentsis osavõtjad, et mina siis räägiks siin ühe valla sotsiaaltöötaja pilgu läbi oma probleemidest. Kohalikul omavalitsusel, kui inimesele kõige lähemal asuval instantsil, on siis sotsiaalhoolekande seadusega pandud kohustus toetada perekonda, osutades talle abi ja teenuseid ning tagades sotsiaalhoolekande korraldamisel vastava spetsialisti olemasolu. Seejuures peab lähtuma perekonna vajadustest ning arvestama ka iga piirkonna eripära. Paraku on kohalik omavalitsuste võimekus täita seadusega pandud ülesandeid, tagada inimestele teenuste kvaliteet ja kättesaadavus väga ebaühtlased. Lastega perede toetamisel on üheks võtme valdkonnaks lastekaitsetöö, et paljudes omavalitsustes ei ole töö lastekaitsetöötajad, selle töö teevad ära sotsiaaltöötajad ja nii on see ka meie vallas. Meie vallas elab 289 0-18 aasta vanuses last ja peame arvestust nii-öelda riskirühmadesse kuuluvate laste osas. Siin on, et laps, keda kasvatab üks vanem, peres on vanem või mõlemad vanemad töötud, peres on alkoholiprobleemid, laps, kellel on koolikohustusega täitmisega probleeme ja päris palju veel muid. Koos valla volikogu sotsiaalkomisjoniga oleme pidevalt arutanud perede ja laste probleeme. Kui uus pere kolib valda, siis tavaliselt liigub selle perega kaasaga juba inf. Meil on väga hea koostöö Paide gümnaasiumi, Paide ühisgümnaasiumi, sotsiaalpedagoogidega, noorsopolitsei, valla konstaabli, ohvriabi, Kesk-Eesti noorsude keskusega. Ja peaks ütlema, et enamus peresid on nõus tegema koostööd, otsima probleemidele lahendusi, mis on ka õnnestunud. Mitmed meie vallapered on käinud psühholoogilise nõustamise keskuses Sensus, mis on andnud ka väga positiivseid tulemusi, kuid kahjuks asub see Tallinnas ja paljudele peredele on see takistuseks. Nii palju kui võimalik on vald peresid rahaliselt toetanud, et pered ikkagi saaksid seda teenust kasutada. Koostöö maakonna nõustamiskeskusega on olemas, kuid sealt saadav teenuse maht ei leevenda kogu seda vajadust. Osaleme ka MTÜ Süda-Eesti sotsiaalkeskuse projektis tugiteenuste kaasabil tööturule. Selle projekti raames saame pakkuda tugiteenust toimetuleku probleemidega peredele, eesmärgiga tõsta nende perede toimetuleku võimet. Seal hulgas õpetame neid kodutööde planeerimisel ja tegemisel, kodukorrashoiu ja hügieeninõuete täitmisel, juhendame laste kasvatamisel, arendamisel. Jälgida tuleks siis ka sellel tugiisikul laste turvalisust, heaolu, ja oleme loonud peredele sellise lähivõrgustiku, et õpetada nende majandamisoskust, nõustada asutustes ja kolmandate isikutega asjaajamistel ja samuti abistada ja nõustada täisealisi pereliikmeid tööturule naasmiseks. Meil on tugiisik määratud neljale perele. Riskiperesid külastame me koos valla konstaabli või siis noorsopolitsei töötajatega. Probleemidest saame teada ka külavanemate abil, kuna meie kõigi valla külades on olemas ka külavanemad ja väga tihe koostöö on nendega. Samuti on meil päris hea sidega perearstidega, kelle poole saab pöörduda, kui lapsel on terviseprobleemid. Laps vajab uuringuid, kuid vanem sellele tähelepanu ei pööra. Ja oleme proovinud toetada ka oma peresid, makstes sünnitoetust, esmakordset kooliminema lapsetoetust, on võimalus taotleda ühekordset toetust. Väikestele vallakodanikele oleme tavaliselt 2 korda aastas, anname kätte Paide valla kodanikutunnistuse. Vallas on ka 3 noortekeskust, toetame laste huviharidust. Meil on ka üks lasteaed kool ja lasteaia osa asub 2 õppekohas Sarveres ja Tarbial. Kasutame Kesk-Eesti noorsootöökeskuse logopeedi teenust. Lasteaia kohti on meil piisavalt, töötab ka sõimerühm.
Ja samuti on meil selline traditsioon Jõgeva vallaga, kuna Jõgeva vald on meie sõprusvald, et igal suvel me siis teeme üritusi riskirühma lastele, korratame laagreid. Üks kord on ühel aastal on Paide vallas, teisel aastal Jõgeva vallas. Ja peaks ütlema, et see on meil väga pikk traditsioon ja lapsed väga-väga ootavad neid üritusi. Päris palju oleme nõustanud lastega peresid, et soodustada toimetulekut ning lahendada nende probleeme. Kuid peaks ütlema ka seda, et väga palju on dokumenditööd, mis tegelikult võtab oluliselt ära aega sisulise töö arvelt. Sisulise töö ning järjepideva töö jaoks peredega, seal hulgas on siis peredele praktiliste oskuste õpetamiseks, ei jää tegelikult piisavalt aega. Ja ei jõua ka nii palju kui vaja tegeleda ennetusliku tööga. Seda tingivad mitmed asjaolud. Järjest suureneb abivajajate hulk, samuti tuleb tegeleda valla sotsiaaltöötajatel kinnipidamiskohast vabanenutega, töötutega, vanurite sotsiaalhoolekandega, puuetega inimestega, projektitööga, ühistranspordiga, samuti toiduabi jagamisega, hariduslike erivajaduste lastega ja samuti tuleb ette valmistada ka oma valdkonna õigusaktide eelnõud. Peab ütlema, et valad vahetavad omavahel päris palju infot, arutletakse lahenduste üle, vajadusel nõustatakse üksteist ja korraldatakse ka ümarlaudu. Väga oluline on siin esmakontakti loomine ja usalduse saavutamine. Et igakord ei pruugi pere olla koostööst huvitatud, aga peaks ütlema, et meie vallas on see päris hästi õnnestunud, et tegelikult pered nagu on sellest koostööst huvitatud. Et tihti ei ole vaja, ütleme, pakkuda sellele perekonnale ka rohkem, kui ta tuleb valda, ta saab ära rääkida oma mure ja vahest ta ütlebki, et mul ei olnudki rohkem vaja, ma lihtsalt tahtsin ennast tühjaks rääkida. Põhiprobleemid, mida sotsiaaltöötaja tunneb, et ta peab ise vastutama perede toetamise ja võrgustiku toimimise eest vallas, ei jätku sisulise töö jaoks aega riskiperedega ja puuduvad sellised teenused, mis oleksid suunatud nii lapsele kui ka tema perekonnale, ehkki perekonnad vajaksid niisugust lähenemisest. Sotsiaaltöötaja peab ette valmistama ja koguma ka materjalid esitamiseks kohtule, lapse eraldamiseks kodust ja perekonnast. Meie vallas on asenduskoduteenusel 3 last, eestkostel 4 last ja lapsetatud on 2 last. Oleme proovinud vanemaid aidata ka kutsudes esinema Kordoni perekooli koolitajad, et aidata vanemaid toime tulla erinevates suhtlemissituatsioonides ning valima efektiivse käitumise vastavalt olukorrale. Kahjuks jäi see koolitus ära, kuna lapsevanemad ei olnud sellest huvitatud. On kasvanud õigusrikkumiste arv. Sagenenud on vanemate vahelised kohtuvaidlused, lapse elukoha ja teise vanemaga suhtlemiskorra osas ning päris palju laste hooletusse jätmist. Vanematel ei ole aega lastega tegeleda, sellepärast, et päris mitmed käivad tööl välismaal ja lapsi kasvatavad vanavanemad. Rohkem oleks vaja õpilaskodusid. Oleme oma töös kasutanud järgmisi sotsiaaltöömeetodeid, et siis juhtumitööd, võrgustikutööd, kogukonnatööd. Ja peab kurbusega nentima, et riigitasandil piirdub koostöö ainult paperimajanduse ja kontrolliga. Abivajaduse korral visatakse pall kohaliku omavalitsuse mängulatsile tagasi ja ministeerium paneb tegelikult seaduste ja määrustega kohalikule omavalitsusele kohustused, kuid vahendid väga paljudel juhtudel peab leidma omavalitsus ise. Igapäevane töö inimestega ning nende probleemide lahendamisele kaasaaitamine on emotsionaalselt kurnav. Seetõttu on oluline, et tegelikult oleks päris palju vaja ka töönõustamist.
Isiklikult olen teinud sotsiaaltööd 20 aastat, aga tegelikult maakonnas on selle aja jooksul puudunud supervisiooniteenus. Et käesoleva sügisest pakub maakonna nõustamiskeskust võimalust supervisiooniks. Ja tegelikult selle uue lastekaitse seadusega tuleks ära reguleerida, kuidas vanem peaks tagama lapse turvalisuse, kui ta töötab teises linnas või välismaal ja mis vanusest alates tegelikult tohiks last üksi koju jätta. Samuti suurendada lapsevanema vastutust lapse kasvatamise eest, sest väga tihti tõesti nii nagu siin eelkõnelejad ütlevad, et vanem tuleb valda, ütleb, et aga mille jaoks on kohalik oma valitsus, mille jaoks on lasteaed, mille jaoks on kool. Ja suur probleem on tegelikult inim kui ka raharessurssi puudus ning ebapiisav tõesti seaduslik regulatsioon. Ja võib öelda, et tähtsam töövahend sotsiaaltöötaja jaoks on tema ise. Ja selleks, et seda tööriista oskuslikult kasutada, peab olema märkimisväärseid teadmisi. Loomulikult nõuab see pidevat tööd, otsinguid ja iseenese ja oma töö parendamisel. Aitäh!